Keskendusin oma uurimuses kaela hiljuti sõdinud rahvale, armeenlastele ja aserbaidžaanlastele. Mid huvitas, kuidas on riikide vaheline konflikt laienenud kultuurivaldkonda, et siis käiku ei lasta ainult tuli- ja külmrelvad, vaid ka kultuurisümbolid. Et lisaks territooriumidele jagatakse arhitektuurimälestusi, kirjandust ja mustreid rahvariietel. Hea põhjuse jagelemiseks annab ka rahva laulud, sest on levinud sajandeid suust suhu üle suure maa-ala. Neil puudub kindel autor. Ja nii kulutavadki professionaalsed ja amatöörides kultuurisõbrad ohtralt aega, et vaielda kummale rahvale üks või teine laul kuulub. Mina toon näiteks üle Lõuna-Kaukaasia Lähis-Ida levinud laulu Sarge Linn, ehk siis aserbaidžaani keeles blond tüdruk, või Sarja Tšik, tüdruk mägedest armeenia keeles. Oma välitööd tegin sisuliselt ainsas kohas, kus armeenlased ja aserbaidžaanlased vabalt dialoogi astuvad. Internetis, sotsiaalmeedias, täpselt YouTube'is. Analüüsisin sadu kommentaare, mida postitasid YouTube'i kasutajad laulu selle versiooni alla, mida esitasid ühiselt Iraani, Armeenia ja Aserbaidžaani muusikud. Ja nüüd väike heli näide palun. Analüüs peegeldas ilmekalt, millise rahvusliku ideoloogia on kumbki rahvas omaks võtnud. Milline on üldse need ajalooline mälu? Ja samas selgus, et kuigi armeenlased ja aserbaidžaanlased esitavad oma argumente erinevalt, on nende narratiivid silmatorkavalt sarnased. Positiivsed narratiivid tõid esile, et ühiselt laulud rahvalaul ühendab rahvaid. Paljud leidsid, et konfliktides on süüdi poliitikud, kelle tõttu rahvas kannatab. Negatiivsetest narratiividest jäi silma, et võrreldes aserbaidžaanlastega püüdsid armeenlased toestada oma väiteid ajalooliste viidetega. Öeldes näiteks, et aserbaidžaanlased on ajaloota rahvus. Aserbaidžaanlased tegid rohkem otsesõnalisi süüdistusi, ilma laiema selgituseta, lihtsalt viidates, et armeenlased on kaabakad ja mõrtsukad. Analüüsis selgus ka, et suur hulk inimesi kutsus üles rahule, mis oli üllatav. Kuna armeenlane ei saa minna Aserbaidžaani ja vastupidi, on rahvuslikud müüdid kerged tekkima, ehk siis näo ja nimeta vaenlast on lihtsam vihata. Selgus aga, et internet pakub näiliselt turvalise pinna, kus vaenlasega nii vaielda ja tülitseda, aga ka dialoogi astuda. Ehk siis teisisõnu on internet märgatavalt lõhkunud kahe sõjajala rahva vaenu dünaamikat. Tänan!